Morning ndine Jackie. Nkhani ya lero ikutitengera ku Hong Kong. Hong Kong dziko limene lili lonyezimira, dziko lokongola. Kwawo kwa achina Bruce Lee, achina Jackie Chan. Komanso kodi mukudziwa kuti Hong Kong ili pa number 3 pa maiko amene ali maiko antendere. Kapena ndine kuti maiko amene ali safe. Kopanda chiopsezo chilichonse yayi anthu saphana kwambiri ku Japan. Ndiye nkhani yathu ndi ya mtsikana uyu. Ndiye nkhani ya lero ngati simuchedwa kusanza chonde musamvere koma apo tenganikapo yati ikhalani pansi ticheze. Uyu ndi Choi. Analochokera ku Hong Kong. Banja lakwawo linali lolemera kwambiri, mamilionea. Makolo ake, makamai ake anali ndi makampani ya construction. Amamanga mabuilding, manyumba, ndi zinali zoyenda, analochokera kwabwino. Anali ndi azibale yake. Mu chaka cha 2023 anali ndi zaka 29. History yako kwambiri simadziwika chifukwa cha chikhalidwe chawo, samakonda kuzionetsera kapena kuzinenerera mu njira iliyonse. Nde koma makonda za social media izi. Kwamba ali nzaka 20 mu 2012 anayamba kuposita zinthu pa Instagram. Kuposita kwake amangoposita anangwamba umaposita zikwama katundu wake zinzodula handbag ya $5,000. Basi azingoika tizinthu choncho kena kwanthu anamba kuchita notice. Anthu amene alolemera kuti munthu utakuposita apa si munthu wamba ifa zinthu zake zinazodula malebo odula kwambiri apa mwambawo. Kenako anamba kumaziposita nkhope. Adzikhala pene pacha anthu kumuna tsikana sochena kwa basi. Ena amada akaposita chovala anthu amakopera. Anthu amayamba kumafunafuna chovala chomwecho anthu amayamba kukopera style yake. Kuzonyeza kuti anali timati trendsetter. Ndefata anali trendsetter anayamba kuitanidwa malosiyana-siyana. Aitanidwa ku mapate, amakumana ndi ma celebrity kwa china London Fashion Week, ma Paris Fashion Week, kuzonyeza kuti si munthu wamasewerayi. Nde following yake inakula kwambiri, munthu yochepa anasanduka influencer. Ma influencer yake eni okhala onena kuti akulandirapo dipo la mphamvu kwambiri pa influencer wawo. Nde paeka anali ndi ndalama zambiri. Anali olimbikira ma business plus influencer awo amalipiridwa sizinayi zaulere. Nde anapanga chikwati koyambirira ali ndi zaka 18. Anakwatiwa ali mwana kwambiri ndi mamuna wake. Nde mayina awo zitivutirako kuti ndizitchula mayina awo tikhala confused. Fa pali mayina angapo ofanana. Nde ndizingoti mamuna wake kapena ndeno tikayapo ngozi yake kapena mamuna wake wakale ana ake. Ndi mmene nditakambire nkhani mayina ativuta kuti tiyambe kumati culture zitikaninga. Ndiye uja anaberekera ana awiri ndi mamuna wake. Mamunayu family yakwawo inayovutika. Osati kuvutika kwambiri fa abambo ake mamuna anali mpolisi, akazawo samagwira ntchito. Mamuna yuso anali ndi mchimwene wake, nayenso samagwira ntchito. Nde kubwera kwa anapeza kuti uja ndi amene amasamala amapangira chilichonse. Nde anali munthu opatsa kwambiri, sizimamulaka akakhafuta kuthandiza amathandiza anthu aja. Nde atabereka ana awiri aja, ana aja atakula pang'ono, banja linatha pakati pa ndi mamuna wache. Banja lija litatha, anagula nyumba ku area yodula kwambiri ku Hong Kong kokhala ma celebrity. Nyumba iso inali yodula kwambiri. Pa nthawiyo anayigula pa 70 million Hong Kong dollars. Ndi nyumba inali yodula kwambiri, nyumba yapamwamba kwambiri. Chinyumba chonena kuti aliyese kumate ukamakhala limenelo amadziwa kuti awa ndi anthu. Nde uja atayigula, iye anali kale ndi nyumba ina yomwe amakhala. Anamuza mamuna wake wakaleyu atapanga akusiyanatu kuti pakali panopo chifukwa choti ana amasinthana ana awiri aja suta anada anayi ukwati unatha koma pena anapita akakhala ndi pena akakhala ndi abambo ako. Nde iye amafuna kuti anadzikhala pabwino. Nde anamuzoti bakhala ni nyumba yomwe ndatani ndagula. Koma amene anayigulira nyumbayi anayika dzina la apongozi yake abambo amakuna uja kuti akhale ngati trustee. Popanga zimenezozo zinamuthandiza kuti aseve ndalama pafupifupi 1 million. Chinali chipangano chawo chabe. Inali nyumba yake yabiyo koma anawayika kuso dzina apongozi ake kuti akhala trustee. Basi atatero mamuna uja anasamukira nyumba muja ndi anawo. Koma mosakhalitsa apongozi ake aja ndi akazawo anakasamukiranso nyumba momwe muja. Mlamu wake uja mchimwene wa mamunayo anasamukiranso nyumba momwe muja. Nde mairi yake amene alili ndi mairi odula. Chifukwa choti ndi mairi odula ngakhale nyumba yanali kuti wayigula wayilipira. Amene amalipira timisonkho tinatake, amene akulipira ma service charge chani. Zotiso zinazo ndalama zambiri kwambiri mwezi uliwonse kuti anthu aja adzikhalamo. Anthu aja samalipira olwa ndambala mangokhala nyumba muja. Kale anakwatiwa ndi mamuna wina. Mamuna yuso millionaire olemera kwambiri. Nkupezeka kuti abambo ake amamuna wanyowaniyo ali ndi store chain, ali ndi ma restaurant ambiri ku
ku Hong Kong uko ndenda anthu ochita bwino ndezinakhala ngati chuma cha Abi chicha chikupita so pa chuma nkuchita so bwino kwambiri plus akutchuka kusanduka celebrity weni omakhala kumajambulisa ndi ma celebrity awati maona ma TV wa zinali zoti zikuyenda nyenyezi yake inalitawala osati masewera ndi Abi ndi mamuna wanyuwaniyo anaberekera naso ana awiri koma kukhala anamba kuona kuti nyumba ina ija ndi nyumba ya bwino kwambiri ndrama investment ya mphamvu kwambiri anthu aja akungokhala mu nyumba muja sakulipira sakutani iye akangata kwadyetsa kale mlamu wake wakale uja anabwera kwa iyeyo mchimwene wa mamuna wakale uja kuzampempha kuti ndikuvutika kwambiri paibe chomwe chikundiyendera mundithandize ntchito ka business ndi Abi ananena okay no problem anampasa ndrama anasagula kashopu kake ka cafe komanso anamulemba ntchito kuti ukhale driver wanga amamulipira ndalama zabwino kwambiri ndi paliponse amayenda naye nde mlamu wakeyu amachita kupanga ngati kuti Abiyu ndi mchemwali wache koma obviously ife choti anali olemera nthawi zonse amajambulisa ma Instagram ma Facebook mwe ine ndi sister wanga this ine ndi sister wanga izi ine ndi sister wanga izi ndi mmene amakhalira mamuna wanyuwaniyo amangodani amangoyang'ana nde Abi anali nawo close kwambiri anthu aja nkumapangabe support apongozi ake akale aja ntchito inatha chifukwa choti ananenedwa kuti anagwiririra mtsikana kaya nkuti nde ku polisi kwawoko anapasa choice kunena kuti either tikulengetuze ngani milandu kapena ngosiya ntchito ndi anasiya ntchito ndi anakhanga kuti alibe ntchito angokhala kutiko angokhala ku nyumba nde papita nthawi Abi uja ananena kuti ineyo nyumba iyi ndikuyitani ndikuyifuna ndi nyumba yanga kaya mwinaso kubanja kwa nyuwani mwina mamuna wake wa nyuwani amafusa kuti tsono ndalama zonse mukulipira ukuku tsono nyumba yabwino ngati imeneyo mukwasiya anthu akuti adzikhala mukuti bwanji zikukhala bwanji nde anawauza apongozi ake ndi amuna ake akale aja kuti nyumba iyi ndikuyifuna I know kuti mmayikonda koma it's time nditenge nyumba yanga ndili nayo zochita nde apongozi ake aja anakuya koopsa anakuya nkumuza unena kuti ukapitiriza kutiuza kuti ukuyifuna nyumba iyi ndipo tisamuke ndikupha Abi uja anangozitaita uko zomwe anayankhula apongozi akewo Abi uja nkuyamba kusakasaka nyumba omwe anachita decide Abi uja unena okay kuti anthu asindifuna kuti ndathamangise akakhale opanda kokhala anamba yang'ana nyumba kuti awagulire nyumba dera lina yochipirako awagulira nyumbayo onse wasamukire nyumba ya nyuwaniyo iye atenge nyumba yake yodula mpaka nadi anapeza nyumba ali nkati mopanga ma arrangements chonchicha pa 23 February 2023 Abi ananyamuka kuti akupita kukatenga mwana wake ku school kenako kunabwera phone kuchokera ku school kunena kuti Abi sanabwere kuzamtenga mwana anthu Abi sanabwere amuna ake anayang'ana ma notification pa Instagram kupeza kuti sakuyankha ma notification kupeza kuti kumwimbira phone sakuyankha ma message sakuyankha desi zimagwirizana amene kuti ya munthu uyu ndi wapa social media kukhala munthu woti amadalira social media kuti izimudyetsa sizingatheke kukhala usayankha phone 2 hours mamuna wake anayimba phone ku polisi nthawi yomweyo nde chifukwa cha status kuti ndi munthu otchuka kwambiri olemera polisi inatumiza apolisi 150 kuti thamange katani iyambe kusakasaka immediately timpeze Abi kuti chochitika ndi chani anayesera kuyang'ana CCTV anaona kuti kuchoka komwe panali malo ena ake amene Abi anachoka nangoonetsa kuti akuchoka anakalowa mgalimoto ina yake yomwe anakhala akunyamuka mena amanyamuka amati akupita kutiko katenga mwana kuoneka komaliza Abi kunali kutiko kumeneko anthu ndi anasakatu ndi anamusaka no mlamu wache uja kumpeza unena kuti unantenga Abi chifukwa moto yomwe anatengera ina abwera kuzamtengayo sinaonekeso bwinobwino pa CCTV iye ananena kuti sindinamtenge Abi sindinamutandi sindinamuone sinthu zoti ali kuti mamuna wake uja ananena kuti Abi wakhala ali pampungwepungwe ndi anthu awa nkhani ya nyumba ndipo anamuopseza kuti amupha tafufuzeni anakawafusa apongozi ake aja Abi ananena kuti sindikuziwa china chilichonse anafusa mamuna wake wakale ananena kuti sindikuziwa china aliyesa anati sindikuziwa china chilichonse Abi sakhala ndi ife mutifusa ife bwanji ndi apolisi anatenga GPS ngati GPS mapu icha imakhala mgalimoto icha ya galimoto imene inaonekerayo anayipeza anatenga galimoto yake nali ya mlamu ache anatenga GPS kuti aone kuti inalowera kuti galimoto ndi anatsatira ulendo wonse omwe galimoto inayenda inadzayimunika kuti inayima pena pake kenako inapitirira galimoto icha anapita konseko mpaka nakufika ku dera lina kunali kutali kwambiri komano kunali building ina yake kunali ma flat kumene koko
flat imodzi iwo achama double flat kunoko kuli kofunikira mu njira yanji kuti munthu uyu anabwera kunoko kusatana atafufuza building ichi anapeza kuti flat imodzi inachitira rent ndi apongozi ake akali abi aja ndi apolisi aja anatani anaphwanya chiseko chimene choti tifuna tione kuti muli chani ndi zimene anapezazo hello anapeza meat grinder zonyenyera nyama zija mipeni anapeza nkhwangwa komanso anapeza ku kitchen pamoto pakuphikidwa panali mapoto awiri ina yapo anavundukula poto oyamba anapeza mutu wa munthu anavundukula poto wachiwiri anapeza ma ribs nthiti zikuphika zosakaniza ndi anyezi zosakaniza ndi makaroti anasegula mfriji anapezamo miyendo ya munthu anapanga ma DNA test anapeza kuti munthu akuphikidwayo ndi abi chifriji chake ndicho chomwe munali miyendocho ndi apolisi anali pakalikiliki oyang'ana kuti nanga thupi lake lonse lili kuti angopeza mutu nthiti ndi miyendo mikono ili kuti chidali ichi chili kuti ndi kunali kusakasaka kukakumba malo osiyanasiyana zinthu zompaka lero sizinatani zinapezeke ndi apongozi aja anamangidwa nanga si nyumbayo anachita rent ndiwo mwana wawo mlamu wache uja anamangidwa apolisi kuyamba kumsakasaka ndani kumsakasaka mwamuna wake wakale uja anampeza ali kuboti kwina kwakafuna kuti adzithawa anali ndi $86,000 plus mawochi odula ina ake zinzota anali ataba anagwira so anali mchibwezi anagwira chibwezi icho chifukwa choti chimamuthandiza kuti athawe anzake ena awiri amamuthandiza kuti athawe osewa osewa anamanga amayi awo mamuna wakaleyo anawamangaso chifukwa choti anazilowerera nawo kufuna kubisa evidence kubisa umboni anthu osewo banja lonse lamangidwa kuphatikiza anzawo ena nkhani yake yomwe akumuphera chuma chake nyumba yake modi inali nkhani yochititsa yozizidwitsa chaka chathachi ndi apolisi akuti akusakasaka thupi lake mpaka panopa ineyo ili kwa ineyo sindikuzota kusakasaka thupi lake kuti akuna ngati akalipeza kuti anthu anampeza kuti ali mu mpoto mwana wanzawo achita kumukazingira ndi kaya ndi theory yanga kuti thupi linalo linapita kuti eti inunso mukhoza kungoyisova nokha kuti chenicheni mwina thupi lapita kuti ngati munthu ampeze kuti akumuphika nde mutu uja atauchita examine anaupeza kuti unali mpoto unali wokhapa kumbuyoko nde atayang'ananso galimoto ija anapeza kuti munali magazi ndi akukhulupirira kuti atamutenga anakiya galimoto ija ndikupita ndi anakakumana nawo apongozi ake aja panjira nde anapeza kuti amutsekera mgalimoto apongozi akewo ndi mwana wawo mlamu wache uja amene amamuti sister uja anamuchita atake mgalimoto momwemo kumukhapa mutu kumupha kumapitana nayo komwe makamuphikako nkhaniyo mpaka panopo ikadali mkamwa chifukwa chonena kuti mulandu usunazengedwe anthu angomangidwa komanso anapeza kuti anthu anali bankrupt analibiretu china chilichonse mamunayo wakaleyo anali ndi mulandu wokuba amachita scam anthu chifukwa chonse zimayenda winayo amati sister driver ola anampangira business yonso simayenda banki inaliramba kunena kuti tikumangisa fatuli ndi ngongole kuti sikubweza abambo apolisi aja analibeka likosa amangodalira kuti akukhala nyumba mwabiya zatani adzadyetsa akazawonso basi nawonso analongo basi chilichonse china choti chikumira pamene abiucha chilichonse chikutani chikukwera nkuzapezekana kuti abiucha nkumaza nayo kuti afuna nyumba yake koma ulana nayo kuti afuna nyumba yake sana nayo kuti anthu ajawataya amagulira nyumba ina koma mwina amaona ngati kuti akagulisa nyumba yo apeza ndalama kuti zisintha nyengo zawo sizikuziwika koma ndi mmene anamuphera abi Choi nkhaniyo like I said kuti sinathe nde at the moment onsewa tikhoza kunena kuti pa chizungu chake timati ndi organiziridwa ndi ma suspects pa imfa ya abi and abambo anayamba panga plan kuyambira pa tsiku lomwe ananena kuti ndikupha ndi tsiku lomwe anachita rent nyumba ija flat yomwe anakamuyika mama akamuphikira and imeneyo inali 2 months before kumupha so izo plan iyo anakhala akuyipanga nkumakambirana ndi anthu aja wina driver wakeyo chani liula munthu osamalirenga simple amanena kuti out of the abundance of the heart the mouth speaks munthu akakuopseza take them seriously especially munthu akayankhula atakwiya mawu amene akunenawo most of the time amakhala kuti ndiwoona komanso
ndi bwino khala wabwino kuthandiza, koma munthu uzikhala ndi malimiti. Sikuti kuthandiza nkoyipa, munthu ukuzoma nthandizira apo. Ndepena munthu umatha kuthandiza anthu, ukamangoti akangoti ichi tifuna ichi kumangopereka tsiku lomodzi anene kuti no, ndi tsiku lomodzi akhale munthu oyipa kwambiri, ndipo anthu amayiwala zobwino zonse zomwe alani wapangira. Imene ndi nkhani ya Abi Choi. Mukhale ndi tsiku lopambana.